Maşşala Gülcanğa, bu işni de becerdi. Aslında köremiz ki, Gülcan er bir işniñ becere, er bir zenaatnıñ saibi ola ve endi kelecek rubrikalarını da sabırsızlıqnen bekleycemiz. Şimdi ise saba programmasını devam etemiz ve bizim studiyamızda musafir buluna. Bizim subetimizge hoş keldiñiz, amma evelca keliñiz onen tanış olayıq. Ebet, sayğılı dostlar, daa bir kere sizni mubarek cuma kününen hayırlaymız. Bilemiz, bizge endi qoşulğan seyircilerimiz de bar. Ve şimdi, bilgenimiz kibi, keçken afta acılıqqa ketken soñki vatandaşlarımız endi Vatanımızğa qayttılar. Ve tamam hac aqqında biz musafirimiznen laf etecemiz. Bunıñ içün bizim studiyamızda Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ vekili Raim oca Gafarov. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Nasılsıñız? Şükür, şükür. Cuma künleri er vaqıt böyle sabadan böyle quvançnen turamız, böyle quvançlı bir şekilde de bugün sizge keldik. Ebet, Raim oca, bilemiz, mana soñki afta acılıqqa ketken vatandaşlarımız da endi qaytıp keldi, endi soñki, soñki gruppası da, ğaliba, qaytıp keldi. Aslında bilemiz, acılıq, hac, bu dinimizniñ beş beş şartlarından beşincisidir. Musulmanlarnıñ ayatında hac nasıl rol oynay? Aytqanıñız kibi, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadiste buyura, dey ki, İslam beş şeyin üstüne qurulğandır, onlarnıñ işte dördüncüsi aslında böyle hacdır kerçekten. Ve hac degen şey aslında belli vaqıtlarda belli yerlerni, muqaddes yerlerni barıp ziyaret etmektir. Qıyın bir ibadettir, çünki başqa ibadetlerge baqqanımız vaqıt ya bir tek malnen yapıla, ya da bedenen yapıla. Bu ibadet hem malnen, hem de bedenen yapıla. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hacdan evel ne aytqan? Degen ki, Ya Rabbi, bizlerge bu ibadetni qolaylaştır, maña bu ibadetni qolaylaştır dep dua etkendir Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Amma bunıñ yanında qıyın tarafı bir tarafqa, onıñ mukâfatı da pek balaban. Onıñ içün bütün dünyadan musulmanlar ketip Kâbeni, Allahu Taalânıñ evi, eñ baştaki, eñ birinci mabetni ziyaret etmek içün episi anda toplana, bilesiñiz. Tek niyetleri bar, Allahu Taalânıñ razılığını qazanmaq. Kerçekten, Hazreti Peyğamberimiz olsun, sahabeler olsun, onlar anda yaşadılar. O mubarek yerlerni körmek, onların yüregeni yollardan yüremek insanğa bam-başqa bir ava bere ve bunıñ yanında, tabiy ki, Allahu Taalânıñ, dinimizniñ, Peyğamberimizniñ bizge ögretkenleri şeyler bar ki, o da neler? Kim hacğa barıp kelse, doğru bir şekilde işini yapsa, günahlar qazanmasa, o zaman Qaytqanı vaqıt sanki yañıdan doğğan kibi ter-temiz bir şekilde evine qayta. İnşallah, bu yıl ketken bütün hacılarımıznıñ haclarını Allahu Teala hacı mebrur eylesin ve kerçekten de işte alıp eñ güzel bir şekilde onların ibadetlerini qabul ve maqbul eylesin degendeyin. Onıñ içün musulmanlar er daim alıp da hacğa barmağa tırışalar. O insanlarğa işte kimin küçü yetse mutlaqa bir şekilde barıp kelinmesi kerek. Ve kerçekten o Allahu Taalânıñ rahmetinden istifade etmege tırışmaq kerek, mutlaqa. Ya bu acılıq kimlerge farz qılındı? Meselâ, bir insannıñ, bir insan maddiy ceetinden zayıf olsa, oña farzmı? Yoq. Anda maddiy ceetinden baqqanımız vaqıt, sorağanıñız sual doğrudır, kimlerge farz degeniñiz vaqıt, açıq aytayıq, mına, ibadetler bizde kimge farz olsa, eñ başta nedir? Aqıllı olmaq, işte, bülük çağına, pişkenlik çağına yetmek degendayin. Ve mında müim olğan, çünki mal neden yapılğan bir ibadet olğanı içün, işte maliy tarafı. Maliy tarafından baqqanımız vaqıt bir zekât kibi degildir. Yani alıp da böyle bir bay olmaq, işte eñ azından 80 gramm altınğa saip olmaq, işte onıñ üstünden bir yıl keçmesi ya da işte başqa bir şartlar mında yoqtır. Quran-ı Kerimde Allahu Teala açıqça bizlerge buyura, dey ki, Men istata'a ileyhi sebile, kimin oğa küçü yetse. Küçü yetse dep bizge açıqlay. Ne demek bu? Aslında alimlerimiz açıqlay, hacğa barmaq içün eñ başta yolğa, anda qalacaq vaqıtqa, işte aşqa, suğa qadar aqçañız olması kerek. Bu baracaq adanen alâqalı. Bunıñ yanında borclarıñızı ya tölemege küçüñiz olacaq, ya da işte borcsuz olacaqsıñız. Bilesiñiz, hacğa barğan adamlar eñ başta borclarından işte alıp qurtulalar. Ve arqañızda qaldıracağıñız Qorantañız, yaqınlarıñız, yani siziñ baqmaqnen yükümlü olğan adamlar, tabi ki, siz ketip kelgenceye qadar iç bir şekilde bir sıqıntı çekmeycek, yani onların da aqçalarını onlarğa taşlaycaqsıñız. Meselâ, bardıñız, ne aytayıq, bir ayğa, eki ayğa, yarım yılğa, qaç yılda, bilesiñiz, eski vaqıtlerde daa uzun sürege bara ediler. İşte, arqada qalğanlarnı da iç bir şeyge muhtac etmeycek şekilde bir mal taşlamaq kerek, dep ayta ediler. Kim bu sıfatlarğa Saip olsa, o, mutlaqa bir şekilde hacğa barması kerek, ertelememesi kerek, yani eger, meselâ, bu yıl öyle bir menim imkânım olsa, bu yıl. Barmaq kerekim. Bunıñ yanında da işte kimin yolu yetse, küçü yetse degen manada bir laf bar, o da ne? Bazı vaqıtlarda da meselâ, men meselâ bu yıl bardım, men rehber olıp bardım anda. Rehber olıp bardığanım içün işte eñ başta diniy idaremizge şükranlarımızı bildiremiz, işte o şekilde yolladılar. Diniy rehber olıp barğanıñız vaqıt, belkim işte maddiy tarafından siz alıp da er angi böyle pek ziyade sizge qıyınçılıq olmay, Lâkin sizge böyle bir yol açıldı, ya bir aşçı olıp barırsıñ, ya da, bilmeyim, rehber olıp barırsıñ, ya da er angi bir sebepten anda barsañ, o da işte seniñ kücüñ yolğa yetti dep sayıla, o şekilde de barğanlar ola tabi. Ya bu senesi Qırım musulmanlarına ne qadar kvota ayırıldı? Yıldan yılğa kvota bizge aslında ziyadeleştirdi. Öyle açıqça aytayım, yani hususan bu 2015 senesinden soñ böyle kerçekten balaban bir avuşıqlar oldı hac meselesinde, bilesiñiz. Eski vaqitlerde, işte Ukraina vaqıtlarında hacğa barmaq, ne yalan aytayım, bir dört biñge qadar böyle bir fiyatı bar edi. Ondan soñra şu ana baqqanımız vaqıt, qaydan baqsañ, yarı-yarığa fiyatlar tüşti ve hususan 2015 senesi böyle bir patlama oldı aytmağa mümkün, çünki o vaqıtlar, eski vaqıtlarda yüz kişi Barsa bara, barmasa barmay edi. O şekilde o vaqıtta bizde böyle baqtıq, bir 300 kişi birden ketti. Ondan soñ, ondan soñraki yılda baqqanımız vaqıt, endi 400 kişi berdiler, 400 kişi tolıp ketti. Bu yıl, baqarsıñız, böyle kerçekten bir rekord yaşandı, o da 600 kişi kvota berildi, 600 kvota bizde mına Qırımdan toldı, 600 kişi alıp da hacğa bardılar. İnşallah, böyle bir yahşı bir gidişat bar, çünki em bir taraftan imkân tarafından tekrar qolaylı ve bunıñ yanında da, tabiy ki, insanlarımız añlaylar, biz mına bu dünyağa keldik, boş-boşuna kelgenimiz yoq, eñ başta Allahu Taalânıñ razılığını qazanmaq, günahlarımızdan temizlenmek ve başqa niyetlerimiz ne olsa, onları yerine ketirmek içün hac eñ balaban bir fırsattır ve insanlar, yaşı da, qartı da, er kes kücü nisbesinen anda barmağa tırışalar. Demek, muqaddes yerlerni körgen, ziyaret etken vatandaşlarımıznıñ sayısı arta yıl-yıldan, öylemi? E. Em de bunıñ yanında da işte eki kere ya da üç kere barmağa onday soyları ola. Ne içün? Çünki mına qayttıq, endi ne qadar oldı, işte bir afta oldı, bir yarım afta oldı, öyle aytayıq, amma endi Adam kene de işte aqlına ketirgeni vaqıt o yerlerni sağınmağa başlay. Öyle bir şey, men bellesem, işte er keste olğan bir şey. Onıñ içün kimniñ çaresi barsa, onlar da işte er yıl barğanlar da bar. Ya böyle şartlar deñiştimi, meselâ, yol şartları? Endi yol şartları olsun, başqa şartlar olsun, men açıqça aytayım, men Allah öyle nasip eyledi, Allahu Taalânıñ evine musafir olmağa eki kere Men barıp keldim, mına, 2018 senesi ve 2015 senesinde, işte o vaqıtlar barğan edim hacğa. Arada balaban bir farq kördim, kerçekten bu yıl daa rahat edi. Ne içün? Şimdi bizde, bilesiñiz, diniy idaremiz bu işlerine baqa, yıl-yıldan da ziyade ister-istemez tecrübe qazanıla ve bizde işte AVN-tur bar, bizde Artur oca bu işlernen oğraşa. Onlarnıñ da anda çalışmaları bar. Bu yıl bardım. İşte birinci yıl barğanımız vaqıt, o zamanlar biz, yani aslında böyle bir başqa tur operatorımı deyler, aslında olarğa bağlı edik ve bu yıl biz öz işte AVN-turnen bardıq. Arada balaban farqlar kördim men. Ne içün? Çünki çoq daa rahat edi. Çoq daa rahat edi bazı meseleler, em de imkânlar tarafından daa güzel edi. Eñ başta işte bu Arafatta qalğanımız yerler bam-başqa edi, yani kerçekten er şey dört-dörtlük bar edi. Ondan soñra bardıq nege, işte Mekkede olğanımız vaqıt, anda öyle bir rahatlıq, er on beş daqqada avtobus kele edi, bizni alıp işte Mecid-i Haramğa, tavafqa alıp bara edi. Er on beş daqqada bütün, em kündüz, em de gece boyu, yani. 24 saat boyu otobusler yüre edi, adamlarnı alıp öyle işte qolay bir şekilde ibadet etsinler dep. O taraftan pek rahat edi, yani er taraftan baqqanıñız vaqıt güzel bir şekilde, yani daa da tecrübeli ve daa düzgün bir şekilde bu sefer keçti. Allağa şükür olsun, inşallah, yani böyle laf ettik hacılarımıznen, er kes memnun. Ya Qırımdan ketken acılarnıñ eñ büyüginiñ bellimi yaşı? Endi anda bilesizmi, yani yaşları baqqanımız vaqıt kerçekten sekseni keçken, işte doqsana yaqın olğan adamlar bar anda ve bir enteresan bir tarafı bar, anda barğan vaqıt qasvetlenesiñ. Biz işte rehber olğanımız vaqıt qasvetlenesiñ, çünki kerçek anda. Yani em ava şartları daa da sıcaq ola, em de ibadetler, aytqanım kibi, yani bu bir turistik gezintisi degil, bu ibadetnen alâqalı, siz anda barasıñız ve bütün vaqtıñıznı, endi Allah nasip eyledi, Allahnıñ evine musafir olmağa, onı tolu yaşamağa tırışasıñız, yani ibadetnen keçiresiñiz. İnsanlarğa qıyınçılıq ola, biz bu qartlar içün hasretlenesiñ ister-istemez, deysiñ ki, nasıl çıdaycaq, nasıl işte baracaq dep. Amma öyle bir şey, baqasıñ ki, o qartlar işte, siz söyleysiz qaç yaşında olğanlarını, ya yaşlardan daa ziyade böyle atik olalar, bilmeyim yani, öyle bir taraftan baqasıñ, yaşlar artta qala, bunlar eñ ögte barıp, deysiñ ki, şaşasıñ, Allah küç bere, yani ne qadar yaş, qart olsa da, Allah küç bere, bütün ibadetlerini yerine ketirip qaytalar. Yani bir şeyden artta qalmaylar. Mekkede acılarımıznı nasıl qarşıladılar, yahşı qarşıladılarmı? Mekkede, tabi, er vaqıt biz, yani hacılarğa ister-istemez, çünki anda da böyle bir farqlı bir baqış bar, bilesiñiz, em hacılar evge qaytqanları vaqıt, eski vaqıtlardan beri bizim de adetlerimizde hacılarğa farqlı bir şekilde baqarlar, hacılarnıñ, işte, ne bileyim, dualarını almaq tırışırlar. Aynı şekilde anda barğanıñız vaqıt er kes sizge, yani, normal bir turist közünen baqmay. Normal bir böyle insan kibi bir baqmay, onlar sizge hacı dey. Ve hacı degenleri vaqıt musulman olğan adamlar añlaylar. Yani bu adamlar, işte, hac meselesi soradıñız da, ne aytmaq mümkün? Kerçekten adam Allahu Tealâğa boysunmaq içün o mubarek yerge bardı. Qorantasını taşladı, er şeyni taşladı, keldi. Ve anda, işte, Hazreti Hacerniñ, nasıl ki bilesiñiz, yani sahranıñ ortasında Hazreti İbraim balasınen taşlay ve o başlay bu Safa ve Merve tepeler arasında çapqalap suv qıdırmağa. Aynı şekilde biz de anda Safa ve Merve tarafından çapqalaymız. Aynı şekilde nasıl ki Hazreti İbraim öz balasını, İsmailni anda qurban etmege tırışqanı vaqıt, Hazreti İsmail nasıl ki boysunğanı kibi ve barğanı kibi, biz de anda ketken vaqıt er vaqıt Lebbeyk Allahumma lebbeyk deymiz. Ne demek? İşte, Ya Rabbi, biz keldik, er şey taşladıq, Saña boyun sunmağa keldik degen vaqıt, yani hacılarnıñ durumları farqlı ola ve Anda, hususan Mekkede, men otel taraflarını, başqa taraflarını laf etmek isteyim, zaten olar pek, yani, güzel edi, işte, o, eñ güzel bir şekilde yapmağa tırıştılar, amma o vaqıtte anda bir talay adam kele, yani, millionlarca adamlar kele ve oña da baqmayıp, işte, yolda yürügeniñiz vaqıt, başqa yerlerde olsun, andaki olğan, yaşağan, işte, insanlar, araplar, onlar soqaqlara çıqıp, körersiñiz, hususan Mekkede, Ya aş dağıtalar, ya işte başqa şeyler dağıtalar, yani alıp da böyle er taraftan hacılarğa yardımcı olmağa tırışalar. Onları köremiz, olar da sağ qazanmağa istey o vaqıtlarda, onıñ içün böyle farqlı bir şekilde, belki bizim alışmağanımız kelip de birisi er keske, tanımağan adamlarğa aş dağıta degen şey bizlerge belki tekrar böyle acayip kele bile, amma anda bunı köremiz, kerçekten böyle güzel duyğularğa sebep ola. Ya kelecek senege planlar endi bellimi? Meselâ, mına Qırımğa berilgen kvotalarnı, kvotalarnıñ sayısı artacaqmı? Endi bizim o taraftan baqqanımız vaqıt, bağışlarsız, bizim o taraftan baqqanımız vaqıt endi men tabi bu meselege böyle doğru baqqanım, yani men o meseleden biz rehber olıp bardıq, bizde aytqanım kibi AVN-tur degen bir şirketimiz bar, Müftiyatqa baqa ve Onlar işte bu işlernen oğraşalar ve yıldan yıla işte onların saye çalışmaları sayesinde bizde mına Artur ocamız bu meselenen oğraşa. Kerçekten de onlar kvotayı kötereler. Bilmeyim endi mına bu yıl 600 kişi aytıldı, 600 kişi toplandı, 600 kişi toldu, ketti. Barmağanlar da qaldı, işte pasportını yetiştirip olamağanlar ya da işte başqa bir sebeplerden işte aqçasını cıyıp olamağanlar da öyle oldı. İnşallah, kelecek yıl ona köre, işte onlar bunıñ hesabını yapalar, ona köre bir kvota istenecek, amma bugüne qadar bizim istegenimiz, menim bilgenim qadar, bir kvota raqamını, meselâ, 600 kişimi ya da daa ziyade, yani bugüne qadar yoq demediler. Amma, açıqça aytayım, bu bizim içün böyle balaban bir şans, balaban bir avantaj. Ne içün? Başqa memleketlerde, hususan, meselâ, misal bereyik, Türkiyede adamlar hacğa barmaq isteyler, Sırağa turalar ve on yıl, on beş yıl bekleyler, çünki insan sayısı, musulmanlarnıñ sayısı, hacğa barmaq istegenlerniñ sayısı. Pek ziyade, amma kvota degen şey, çünki anda er kesni qabul etip olamay Arabistan, onlar er devletke bir kvota bereler, onundan ziyade sen adım adam alıp olamaysıñ, ketirip olamaysıñ anda, çünki yasaq ve işte anda da işte bu kvotadan sebep böyle beklegenler bar. Bizde şu anda şükür, Allağa şükür, işte istenilgen kvota berile ve bizim içün de, meselâ, baqqanımız vaqıt bütün regionlarğa baqayıq, isteyik başqa işte nelerge baqayıq, yani sayımız mında ne qadar az da olsa, yani böyle bir qıyas yapqanımız vaqıt başqa yerlerden, amma kene de sayımız ne qadar da az olsa, biz bu kvotaları tolduramız, milletimiz kerçekten demek ki bu hacnıñ ibadetiniñ qıymetini añlay ve öyle bir hedef qoya, ketip te, yani bizim kvotamız tola ve milletimiz yıldan yılğa kerçekten böyle hacilerimiz daa da ziyade ola Qırımda, inşallah, Allahu Teala onıñ devamını ketirsin. İnşallah. Çoq şükür. Çoq sağ oluñız. Ve aslında soracaq edim, bu yolculıq ne qadar vaqıt ala? Acılıqqa ketmek ve qaytmaq ne qadar vaqıt ala? Bilemiz, eskiden bir yılğa yaqın vaqıt ala edi, amma bugün endi şaraitler de başqa. Şaraitler bam-başqa, tabi bam-başqa. Eski vaqıtlerde qartbabalarımız, qartanalarımız yolğa çıqa ediler. O vaqıtler atnen, eşeknen degenday o şekilde yolğa bara ediler. Yolğa barğanları vaqıt, açıq aytayım, mında er kesnen vedalaşa ediler. Qıyın bir yolculıq, yani kerçekten de bekim çoqusı olmasa da, bir qısmı yolda ya da işte o mubarek yerlerde qala ediler. Ki, o da ayrı bir mevzu, ayrı bir añlatılacaq bir şey, çünki tabiy ki, o tarafqa da farqlı köznen musulman adam baqa. Ve onlar anda bara ediler, işte onlar da bekim yarım yıl eñ azından böyle bir vaqıt sozula edi. Tüşüñiz ki, o qadar kilometr anda barmağa. Amma bugüne bugün, Allağa şükür, Mından oturasıñ avtobuske, oturasıñ uçaqqa, samolötqa, işte, hususan mına bizim gruppamız bardı, işte, bütün bu yol, yol tarafını saysaq, eki künde eñ ziyade, işte, bir yarım künde biz anda barıp keldik. Bardıq anda, işte, tabiy ki, o taraftan qolaylı ola. Yani onlarnen bir qıyaslanmaz, bir böyle bir arağa qoyulmaz. Anda da ibadetlerni qılamız. Bizde, hususan, mına biz bardıq, bizim gruppamız ve başqa gruppalarğa baqqan vaqıt, aşağı-yuqarı bir 27 künden, işte, 30 kün arası, işte, bir ay, bir ay öyle sozula. O da nasıl ola? Biz başta kelemiz anda, işte, Mekkege kelgenden soñ, Mekkege kelgenden soñ anda biz hac ibadetine qadar Tabiy ki, kerekli olğan vazifemizni yerine ketiremiz, bunıñ yanında, işte, tavaflarımıznı yapamız, o vaqıtnı tolu bir şekilde yaşaymız, çünki, bilesiñiz, o yerlerde namaz qılmaq başqa yerde qılğan namazdayn degil, yani biñlerce qat daa ziyade savapları bar. Onları yapamız. Soñ hac vaqtı kelgenden soñ hac ibadeti er kesnen beraber o yerlerni, Mina olsun, Muzdelife olsun, Arafat olsun, ep beraber biz o taraflarnı hac ibadetimizni yerimize ketiremiz. Ondan soñra da, işte, anda barğan adam Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ qabrini ziyaret etmeden, işte, Medineyi ziyaret etmeden qaytmay. Ondan soñra da anda baramız. Anda da barğanımız vaqıt, anda da bir qaç kün qalamız, anda da, işte, ekskursiyalar barıla, o yerleri de köremiz. Hazreti Peyğamberniñ de qabrine endi selâm berip, ondan soñ, tabiy, mında Qırımğa qaytamız. Bu vaqıt bir ay kibi körüne, amma bu eñ qısqa bir vaqıt. Eski vaqıtlar daa ziyade edi. Ve biz anda barğan vaqıt Allah rızası içün baramız. Tabiy ki, tekrar dünya tarafını anda qaldırasıñ, endi tüşünmeysiñ ve daa ziyade özüni bir ay içinde ibadetke beresiñ. Çünki daa qısqa da olsa, o zaman bekim o qadar tadı da añlaşılmay. Amma bir ay adam anda qalsa, em çünki adam bekim yaşamda bir kere anda Baracaq, çünki mına kimge farz degeni vaqıt onı da açıqlamaq kerek. Yani bir kere barğanğa o yeterlidir. Ömür boyu bir kere barmaq kerek kimin çaresi olsa degenday. Ondan ziyade yapsa endi nafile bir şekilde keçe. Ve bazıları bir kere keteler, şimdi bir kere barıp da Allah'ın evine kelgen adamlar keleler bu Kâbeni körgeni vaqıt %90 er kes ağlay. Yani anda duyğular bam-başqa, onı añlatmağa çaresi yoq, onı körmek kerek. İşte, Allah'ın evi, mına er vaqıt köresiz, siz onıñ yanında turasıñız degende, adamlar ağlaylar, añlaylar ki, yani kerçekten bir fırsattır bu. Ve ayırılğanı vaqıt biz veda tavafı deymiz. Veda tavafı degen şey, endi soñ kere Kâbeniñ yanında sen tavaf etesiñ, yani aylanasıñ yedi kere ve ondan soñra qaytmaq kereksiñ. Ve ondan soñra anda qaytmağa endi saña yasaq, endi qaytıp olamaysıñ, işte. Qaytqanları vaqıtlar da işte baqasıñ, avtobusqa bingeni vaqıt insanlarnıñ yüzlerine er kes ağlay, yani o böyle bir ne hissiyat ola, andan ayırılmaq böyle qıyın olğanı içün bu bir ay yahşı, ne ziyade, ne de işte orta şeker deyler de böyle, kerçekten güzel ola, onıñ içün biz böyle bir planlarda bir ayğa böyle yapıla, o şekilde güzel ola, adamlar kerçekten ibadetni rahat bir şekilde yapa bileler. Çoq sağ oluñız, Raim oca, kelgeniñiz içün, biznen paylaşqan bilgileriñiz içün ve subetimizniñ soñunda bizim teleseyircilerimizge tilekleriñiz. Endi eñ balaban tilegimiz, tabiy ki, mına bardıq biz anda mubarek yerlerge, er kes içün dua ettik. Yani Qırım içün dua ettik, milletimiz içün dua ettik. Ve işte inşallah mına şu bizim bizim hacılarnıñ yapqanı duaları Allahu Teala qabul maqbul eylesin. Mında yapqanlarımız duaları qabul maqbul eylesin. İnşallah Allahu Teala, yani başqa yerlerge baramız da, amma bunıñ yanında da öz Vatanımızın qıymeti añlaşıla. Kene, kene de yani adam öz evini, mına şu Qırımnı, toprağını sağına ve mında kelgenimiz vaqıt da kerçekten bu hacıların közlerinde endi Vatanğa qaytqan vaqıt balaban bir quvanç bar. Biz ibadetni yerine ketirip de mına öz Vatanımızğa qayttıq dep. Kerçekten işte dülber bir Vatanımız bar, oğa saip çıqayıq. Kerçekten mına öz Vatanımızda Allahu Teala bizge böyle tınç, birlik-beraberlik içinde yaşamağa nasip eylesin. Bütün murad ve niyetlerimizni bersin inşallah ve bu Allah'ın da evini, bu mubarek topraqları da kim barmağan olsa, barmağa nasip eylesin. Allahu Teala'nıñ musafiri olmağa Allahu Teala cümlemizge nasip eylesin inşallah. İnşallah. Çoq sağ oluñız, Raim oca, kelgeniñiz içün. Böyle meraqlı mevzunı bizim seyircilerimiz, bizler içün açıqlağanıñız içün çoq sağ oluñız. Sizge muvafaqiyetler tileymiz ve kene de bu studiyada sizni bekleymiz. Biz ise programmamıznı devam etemiz, dostlar. Nevbetteki qısımımız endi azır. Keliñiz, onı beraberlikte seyir eteyik, soñra ise kene de bu studiyada sizlernen subet etecemiz.